Tapi memang kan rancak sajo. Iya. Op, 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 serangkang dari Pak Jorong Lamo. Mungkin ado pasan samalam kini. Masuak aia talingo Bang Nov. Iyo, dicaliak-caliak, dipandang-pandang, goyang baluik nan iko, lai samo jo goyang baluik nan di siko nampaknyo, pasan dari Pak Jorong Lamo. Kalau ciko rancaknyo goyang baluiknyo ko Bang Nov, Pak Jorong iyo pulo nak nio agak saketeknyo, pasan samalam kini. Iyo, mintak senek Pak Jorong. Lanjut. Dek ulah patijo baco pandai dek juo malanjutkan. Dek ulah patijo baco pandai dek juo malanjutkan. Iko gayanyo dek dah. Op, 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 op. Kini. Darinyo, Pak Guru Gantiang Tak Puntuih, lah didanga pasan Pak Jorong samalam kini, iyo tasintak ati nan pamerang, duduak tamanuang tagak taheran kami. Kalau lai sarupo iko pulo goyang baluik nan di siko, Pak Jorong, taniaik pulo Pak Guru nak tingga di siko, lai ko bisa Pak Jorong mancarian agak sikua, bitu bana pasan samalam kini. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Oh. Kalau nan itu, gak barek Pak Jorong manjalehkan ka muko, bia Bang Nov nan manjaweknyo. Jan ragu, jan bimbang, lambek barusuah ati, Pak Guru. Manga siko nan dimintak, saluka disadion dek Bang Nov mah. Banyak di siko stoknyo mah, pasan dari Bang Nov samalam kini. Baa bagiannyo dek Pak Guru? Ha, lanjut. Kalau cik tu agak genyo pasan Bang Nov, sajuak dalam ati, sanang dikiro-kiro, kurang laweh tapak tangan, jo nagari Gantiang Tak Putuih Pak Guru tampuang. Cuma saketek dulu pasan kabake Bang Nov, rancak kito tanyo kabake Lia dulu, lai buliah dek Lia, Pak Guru, kalau bagoyang baluik pulo di siko. Kalau cik tu agak genyo pasan Pak Guru, iyolah, tando kito lai sahati, lah basilau kami kamari di Apak Guru, iyo, taniaik pulo Bang Nov sarato rombongan di Galo Gadang, nak bagurau pulo di Gantiang Tak Putuih. Pabilo pulo kito buek bagurau sarupo nan iko di Gantiang Tak Putuih, Pak Guru? Buliah kami nak manyilau pulo ka situ, kami baoan pulo baluik untuak Pak Guru dari siko. Oh, lah, dari Damas. Iyo, kalau ciko agak genyo pasan dari Damas, tikam dek rang Silayo, gak rusuah kami magak-agak-i, rang Silayo ko sajak tibo cako, indak ado sumangaiknyo, lai indak baputiak pulo bacang barusa. Kalau cik tu agak genyo tanyo dari Bang Nov samalam kini, kato bajawek gayuang basambuik, putiah ati dapek diliek, putiah ati bakadan, putiah kape dapek diliek. Kalau itu taniaik dek Bang Nov, kito sarahkan ka urang Sikarak sarato tukang oyak. Pabilo nyo bisa bagurau di Gantiang Tak Putuih, di situ kito buek. Baitu bana pasan darinyo, Da Katik Gantiang Tak Putuih. Baa agak genyo dek Bang Nov? Lanjut, lagu dipapanjang, tikam dek rang Silayo. Alah, alun. Dah sampai, sampai Pak Lia dulu. Da Guru dangakan juo kata samo di den tangan. Apak bagoyang baluik dari siko ka paya den marantikan. Di pala di payo dah, kalau bana gali-gali dengan, dana-dana di gadu, gali-gali dana guru usah udah bagoyang dulu. Jauah rang Silayo. Lai nak sadang bakuciak pulo bacang. Dek patah sumangaik sajo, dek patah salero sabantuak urang pangidaman. Pasan dari Nyo Damas samalam kini. Kok iyo sadang mangidam, karajo sia tu Rosa? Pasan dari Damas. Lah salamat dek Damas. Imam rancak ka babuek, tukang siram nan tak ado. Tapi den salaruik salamo nangko, tukang pupuak nan banyaknyo, tukang siram ndak ado. Tamasuak urang Galo Gadang ciek tukang pupuak. Op dari Damas. Nan ka bana-bana lah, Rosa. Iyo, nyo santano iyo ndak ado tukang siram, Damas bersedia. Bara talok dek Rosa, jan kan sadurum lai, satengki dibaok aia dari siko mah. Pasan dari Damas. Dari dakati gantian tak putuih jo rombongan, Da Guru ado pulo di dalamnyo, Ayang Menan dak katinggalan, Pak Marlis, baitu pulo. Dek lapik duo tigo takambang samalam kini, kok nan kami lah bagadang ati bagurau di siko, nan Dapono nampaknyo batibo. Bialah kami antan kandak Dapono dulu, dek ayangnyo bagurau di lapik Riska, kami antannyo ka sinan, kok lai ilang rusuah atinyo samalam kini. Pasan dari dakati gantiang tak putuih. Iyo, cito Dapono. Dapono kawan-kawan bagadang ati siko, Dapono rusuah jo, tabok rusuah pulo kawan-kawan inyo. Nah. Dari Dapono kato bajawek gayuang basambuik. Abih ko lah pulang dakati ko iyo, kecek Dapono. Heeh. Yayang Dapono ndak ado di tampek Riska doh. Yayang Dapono tingga di rumah. Bapailah batinggalah lah minta izin tadi. Kok pulang pagi ndak baa bagai di Dapono doh, pasan dari Dapono kabake dakati. Ah, baa dakati? Tarimo kasih Dapono. Salamaik ka tujuan. Kana-kana kami nan tingga di siko. Lanjut. Pak Guru ndak jadi basalam jo Lia doh. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu tagali-gali. Dek mamintaknyo pun alah pai, kito sudahi sampai di siko, di lagu nan iko kito bapanjang, lagu nan iko pulo kito bapacuang. Kito japuik nan tingga cako, dek lah lamo bana tatagun dari tadi, disangko Mak Dang tak ado di siko, lah ado jo Mak Dang lai. Ah, dari Mak Dang, kito japuik nan tingga cako, dari Mak Dang, ka lagu paragaan beliau, Pintu Sorga kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjiangnyo, tatompang salam di lagu nan iko kabake nan basamo, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Bapantun baandai-andai, barampek manendangkannyo, bia di dunia kasiah tak sampai, di sarugo dinanti juo. Baitu bana pasan dari Mak Adang. Pintu Sorga kito lenong.